num programa super descontra. Ok. Tarrafal Beach Sport. Pessoal, Tarrafal hoje sta ta recebe kes grandi artista ki ta ben la di França, ma também ta ratxa kriolu, ke ta papia só francês, ka? Un grandi humorista ki. Ma nha kriolu n'é kriolu di li, hein? Bo é di bu kriolu é di undi então? Nha kriolu é kriolu di Sonsente. Ka ten prubulema nha brother, no ta intende trankil tudu kes kel Ma mi kriolu. nunka sabe si N ta intende bo kriolu. Bo ka ta intende nha kriolu? N ta intende, N ta intende, N ta intende. On peut parler en français, c'est pas grave, je suis là. Não, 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 fala kriolu. Fari, manera? Sim, tudo cool. Tudo cool? Tudo cool, sim. Bo ta dretu? Ta dretu, sim. Abo abo pasa São Vicente? N pasa na São Vicente no mês de novembro. Novembro? N ben só li na praia pa ben oiá nha pai. Ficar um pouco com a minha família. Uau. Que ele está de ali, meus irmãos, então bem, bem passar um pouco de tempo com ele. E é a primeira vez que botou ali na, na Tarrafal? Tarrafal não, é a segunda vez. Segunda um vez? Bem, última vez com um bem é 7 ou 8 anos atrás. E modo que você acha clima hoje? Imagina, nós estamos na pleno festa de desporto, Tarrafal Beach Sport, ali na praia de mar. Como que você está sentindo todo aquele ambiente ali? Ali muda tcheu, ele evolui tcheu, que a última vez com um bem que tinha tudo isso Esse movimento, Yeah. quando um bem ficar, um ficar espantado porque um ouvi alguém falar francês, é que a senhora lá, um ouvi gente de Senegal, não tá- que é nis, nis é amigo de França, que é Yeah. senegalês, e já sempre te, te gozava a mim que isto dizer Cabo Verde é Senegal. Então cheguei ali e tinha só pessoal de Senegal, um ficar, Uau. um ficar assim espantado. Mas depois um olhar toda essa atividade que os meninos, que aquela festa que tem ali, um ficar muito, muito, muito prazer de olhar esse movimento ali. Uau, isso tudo é graças a, a Graças Eco a Dreams. bom. Não, Ah, mi, não, mi é ok. simplesmente uma única espécie. É graças a Eco Dreams, maltas que vem lá de França, mas cabo-verdiano, Ah. que assim é que encontra lá na França e que tem um seu amor para Tarrafal e para Cabo Verde e para desporto. Então essa lita desenvolve essa atividade que se acontece pela primeira vez. A ideia é continuar mais, para despertar mais talentos desportivos na jovens. Também tem um palco de, que acontece música, onde que também a cultura está presente nessa atividade. E também para esse movimento ganhar pessoal fora de Cabo Verde, que não sabem, tem mais pessoal fora de Cabo Verde que na Cabo Verde, e isto tem também que dar tudo o que quis receber Uau. para Cabo Verde. Volta para a terra. Aham. Ah, bom, onde que nasce? Hum? Onde que nasce, ah, bom? Mas nem com o quê? Mas onde é que vou nascer? Ah, quando nasce, vamos dizer, com que eu te confundi com o crioulo. Um nasci lá na Paris, Ok. mas os dois pais nascidos na São Vicente, no Mindelo. Ah, vou nascer na Paris. Aham. Bom, os pais tudo é cabo-verdiano. Aham, tu deixa. Ah. Tem só dois, mas tu deixa. Ah, Fari, Fari, ele é, você está na parte de humor. Mora que o humor chega na boa? Quando? É, quando um começa, um que sabia, mas agora um saber que um estou a minha pai, que você sabe a maneira que às vezes pode acontecer na família cabo-verdiana, porque não, não, tem pessoal que vai para para França, que vai para a Europa, então minha pai quis voltar para Cabo Verde, ele voltar para Cabo Verde quando não tinha 11, 11 anos. Então ficar um data de antes, eu já, no, já, depois quando já me era humorista, um esqueci um data de coisa de quando me era criança, e depois um perceber que razão porque um começar a fazer humorista é porque toda gente na minha família é, e tudo te goza sempre. Minha pai é quase a pessoa mais, a que se fazia mais rir na minha vida, minha avó, minhas duas avós, sempre te manda a boca. E tem essa coisa na Cabo Verde, tudo gente só te falar, te fazer piada, todo dia. Exato. Então, um perceber depois que mesmo parte de cultura do país dos meus pais, do país de Cabo Verde, é este desconto que vou te dizer mais cedo, tu te dá aquele boca, tu te na piada, no humor. Então isso é mesmo parte de nossa cultura. Uau, uau. É, e bom, top tá hoje na Paris, França, vou te conhecer, vou fazer o show na francês. E eu costumo fazer na crioulo? Não, que como boi, um pode ter uma conversa assim, mas agora se vir na palco falar só na crioulo, até em inglês ou no português, que eu estudar português quando me era criança, um tive lá um ano e tal, mas um catafiar, não, but, já tem ali pessoa que te faz stand-up, tem, Hoje. tem um contacto no Instagram, ainda não conheço, mas não te falar muito no Instagram, que é Henrique Aguilar, ele, Aguilho, ele te fazer Alinho, Henrique Alinho, ele te fazer muito stand-up ali, no, sempre no contacto, e não saber que ali tem um data de stand-up para fazer stand-up. Yeah, por Tu acaso, já país. por acaso ali tem seu talento na humor e na stand-up, você tá nasce cada vez mais. Mas me desafio a fazer na crioulo. Pamodi ki não? Não. Não, ali é muito complicado. É modas bo, as modas bo ti te sim, bo ti te aprender fazer moto. Ainda bo que bo te tudo te aprender a fazer moda, agora bo tá num terreno onde é que tem um data de boia. É, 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 bo tem que conhecer também aquela cultura de outra maneira, maneira de viver que também o humor é um pouco diferente quando bo te mudar de língua. Então, ela nem é assim tão simples. Em moda, todo esse tempo é que levamos para fazer em francês, um devia levar que é para fazer em crioulo. Mas, yeah, então, um tive 15 ou 20 anos de que mim começar cedo. Por acaso, um começar a fazer piada em crioulo, crioulo e francês. Que minha tio, ele estava ele tinha, ele estava numa associação que se nome Crianças de Hoje e da Manhã. E na França está a fazer espetáculo uma criança, está a cantar, dançar, e mesmo a minha prima mais pequenina, não está bem, não está a fazer um sketch. Então não está a fazer no crioulo e no francês, não está a fazer no crioulo, não está a gozar que nós tia, nós avó, mas depois para ser profissional, vou ter que levar uns 10 ou 15 anos para É de profissionalizar. E qual que foi assim, aquele momento que deu aquele pulo para o profissionalismo, para o uau, já me fazia nome, Farid, tudo ali na colchão. Isso é coisa que onde gosto mais no caminho que a minha carreira levar é que tinha nunca que tive um dia para outro. Foi para doce por para doce. Que tive um cena, um televisão, passar na televisão, que as consequências de que as passagem foi na, on para on. Não era um buzz. Então, É um percurso, né? Sim, é um percurso e é um pouco a pouco. Foi pouco a pouco. Então, é anos depois, quando um te voltar e um te olhar tudo caminho que fazer, com te, um te perceber que agora já me é alguém na número. Mas se vou ficar a pensar que vou é alguém, vou que te evoluir mais. Uau. E qual que é a piada assim, que mais tem encantado pessoas, que você sente uma pessoas receber de uma forma mesmo interessante? Tem algum? Na França tem um evento que é moda Oscar. Em França, que Oscar é César para cinema e para teatro é Molière. Então vou te receber um preço se boa peça ou bom espetáculo e julgar que ele era bom que ele lá. E quando estive lá, um fazer uns piadas lá, porque que evento lá eu sou branco, e que eu estou já nunca para árabe, preto. Então, quando um chegar lá, era só aquele início daquela frase, um chegar lá e um dizer "bom dia, branco". E aquele lá, pessoal é que Soa bem ou mal? Hã? É soa bem ou mal? Quis dois, e já ri, e depois nas redes sociais, branco, ficar chateado, e quis outro, e apoiar-me, porque é uma representação que nunca tem. É representação que não tem pouco na televisão, que não tem pouco no cinema, não tem representação que não tem é desporto e música. E é bom, mas não tem que ter representação em todo lugar, que é para o menino pensar e compreender que eles podem fazer tudo o que eles quiser. Hoje, por exemplo, sobretudo na Brasil, não estou é caso de Léo Lins, que se escuta sigue, que tá recebe teu, assim, caso de justiça por causa de piada que conta, que depois está para a internet e pessoas se sentem ofendidas por aquilo. Como que você lida com isso? Você tem, tem uma liberdade de expressão dentro de boa atuação? Por acaso, ainda na França, isto tem esse problema na América, isto tem este tipo de problema, mas na França ainda nunca te senti. Tem umas pessoas que te senti que que poder ser livre no que quis te contar, mas ainda é o que acontece sempre porque um te tentar sempre encontrar uma forma inteligente de dizer o que é que um quer dizer sem ofender ninguém. Boa. Então ainda nunca tive esse problema. E coisa que não te encontra na bus, na, bu- na, na bu show? É coisa que te leva? É situação real de boa vida? É coisas de pessoas que te passam na bolado? Ou é inventado? Um te falar, tudo coisa que um te falar na palco é verdade. Um te falar de nisso ponto de vista, de nisso problema de relação de homem e mulher, mas também de nhas ideia polítika, de manera ke un ta otxá ke a vida sosial na Fransa ti ta pasá. Nton é moda, é moda un konversa onde ke so mi é ke ta falá. Boa, e pesoas esta ta obiu. Nu sta li na momentu di desportu. Na ki modalidadi ki Fari podia binha li inskreveba pa partisipaba? Mi? Sim. Mi eu gostava de voleibol. Ok. O meu lá tinha vôlei, mas futebol por acaso é uma coisa que me não é bom. Mas um saber que tem mais mais e mais importância dado para o desporto ali na Cabo Verde e ele é muito muito importante que ele é um porta aberto para um data de coisa para o resto do mundo e ele é um passo importante para a evolução e a melhorar um data de coisa. Qual que era a mensagem pa, que pa Fari ta deixaba pa um jovem que sta com algum talento dentro dele, mas que ainda está indeciso, mora que ta começa e se ta começa e se ta siga aquele que é talento que tem nele? Porque tem um, tem três. Ok. Primeiro, é aquele